Salvete sodales, Olli sum et gratias adventistis in canalem meum novum. In animo habeo huc variae pelliculae mittere. Hodie vobis primum fabellam ex libro fabellae Latinae legam. Ecce. Provinciae Romanae, capitulum primum. In imperio Romano sunt multae provinciae. Hispania et Gallia sunt provinciae Romanae, Britannia quoque provincia Romanast. Hispania et Gallia et Britannia tres provinciae in Europa sunt. Ubi sunt provinciae Syria et Aegyptus? Syria in Asiast, Aegyptus est in Africa, Britannia insulast. Num insulae sunt Gallia et Hispania? Non sunt insulae, sed Corsica, Sardinia, Sicilia insulae sunt. Magna insula est Britannia. Sicilia quoque, et Sardinia et Corsica magnae sunt insulae. Melita insula parvast. Quid est Brundisium? Brundisium oppidust. Quid est Danuius? Danuius est fluius. Rhenus quoque fluius est. Rhenus et Danuius sunt duo magni flui in Europa. Nilus quoque magnus fluius est. Est ne Nilus in Europa? Non in Europa, sed in Africa est Nilus. Num Rhodus fluius est? Non fluius, sed insulast. Rhodus est insula Graeca. In Graecia multae sunt insulae parvae et magnae. Insula et oppidum vocabula Latina sunt. In vocabulo insula sunt sex litterae. Littera prima I, secunda N, tertia es. I est littera et numerus. Numeri primi sunt unus, duo, tres. Litterae primae A, B, G. Valete.